1000 dollars. 99. Қызық таймыз. Таймыз, таймыз. Тек ауылдың келіндері ерте тұрып, тұташтат сосын айран қылат. Тек ауылдың солылары ойнап жүріп, сүт қайнатат сосын қаймақ қылат. Тек ауылдың арулары ойнап жүріп, май шайқатат сосын қатық болар сол үшін. Сиырға рахмет. Домалық қып жасайды, соқпа қылып жасайды. Саусақтың іздері қалат, әжем құрт жасайды. Шатырға шығасың, көп құрт жеп аласың. Тояды қарның бірақта сушня құрады. Айналада жұрттың барлығы құрт жей. Ауылдың барлығы құрт жей. Әлемнің барлығы құрт жей. Құрт жей. Құрт жей. Кәмпит. Құрт жей кәмпитіне қыласың. Тісіңді құртасың, Рафаэлланы не қыласың, құрт жей не қыласың. Дай мне!